Phat masa ho pal thei lou um jongle, tuni jan a nangin neipui lhung a, aloinu toh dam a, houbung mite toh kimuto a ka um tah jeh un, Hallelujah tin nangma kahin thangvah in ahi. Na thu loupi tah hin simdoh a, thucheng khat le ni kitilkhouna hin simdoh ding ti kagel in, Lhagao Theng in nasol lhasam hal lou. Nangin na thu a neihin von a, kasunggil jouse namu banga, nanga hung ding kahi jeh in, ima umlou chunga nangma hung kikum dingin napanpina ngaichan nakoma kataovin ahi. Tuni jan in hiche khopi sung na houbung maicham hin naite, minu mipa a kipat in, Pakai, aguja ga muchi ga te hen lang, ga thang te hen lang, sum le pai hijongle, nang sunga hin kichoilut kamu jeh in nangma kahin thangvah in ahi. Soma hin, maicham a hin, sum le pai hung kitoh te le muchi ga te chunga, migenthei lengvai le panpi ngaite maicham, lou maso, hon maso le thaman hung kichoilut te chunga hin, neilunglhaipi uva nangin soma pite van kaphen onga kaphattheina kaboh ding natin, nakam sungsoh kageldoh in kakinem un, nangin jong phattheina boh a, soma tohte chunga nangma phattheina maicham chunga hin, atoh louse natohna lamdol cheh a phatthei bohpeh din nakoma kahung taovin ahi. Nasoh nathua kahung dintouna dinga kaphat ho le nang sunga hung kichoi muchi ga te le sum le pai te hi, Pa toh Chapa toh Lhagao Theng mina nakhut loupia kahin lhan u ahi. Amen. Phat masan, lungsetna hinkho damna phat pha eipeu Pakai Pathen thangvahna kahin pe in, hiche khopi sung houbung mite le houbung lamkaite ngaidam kahin thum masan, Pastor pa in phat khat khat le tukum ham ningkum ham jong chu kahepon, program neikhom ding ti jin, kei jong henge kati jin, aphat kon teng le hin kaboi jin. Tichu tahsa a thil danga boi hilouvin program khohna um kha ji jeh chun, ningkum jong chu kadamlou hahsatna hi kinei jongle program kakum lhungin, tukum jong January a pat April chan chu program kanei tou peh in, May, June, July, August chan gei program mun nga kanei in, chu hi Pakai in jong eingaidam in tin abonchan cancel kabol in, ajeh chu insung damlou le kei jong hatlou jeh ahin, September a pat in aum le khat le ni lah thei dem ti kagel in, October Durga Puja chuti vang hi Dampi area crusade program, Pastor Pu Tongkhojam Maojang a agon in Dampi sunga houbung phabep khat jong pangkhom dingin agon uvin, Assam langa hon program khat ahin sei kit uvin hijongle, fellowship association lamkai ho toh kijato uvin lang amaho tohgon u program hin gong un, gam khuchena kasanga kahung jong hithei lou ding ahin. Nahin nahung poi nati uva naphun jing jing u hin, mi khat hung na dinga chu bhara khorsa ijat lut ham ti nahet diu ahin. Kangailut lou ahipon, kahung jou lou ahi. Hichu, eivin lang program nahin gon uva ahi tengle, nikhat nini hijongle, kahung phah ding ahin, kahung phah thei tengle vang chun agam ahin hapta khat hapta ni vel kaum den nom ahin. Tuinomjang, chutengle Khulen, Chonjang, chutengle Govajang kiti ho hi, Joujang kiti ho hi, Assam gam jong atamjo camp program kakineina chai ngen ahi jeh chun, agam a mi akiti a khat khat akisol le jing vang uvin kidan thei hen lang, kei kalut jo ahile houbung ijat ham khat um ta ding kagingchai. Ijat neng a kivang chun agam a hi huhhingna kipana thupha sei hi jat chom ahin, mi organize, mi church organize bol ding kiti hi houbung lamkai ho a kinga kit pon, haosa ho a kinga ahin. Haosa convince bol jou lou chu doctor in hijongle na kam kit le le jing ahi. Hichun haosa ho chu haosa mama toh kitoh le pha ahin. Akei jong tuin haosa kapoh lou vang kum 20 val court kai a long le ban chunga haosa poh nahi jeh chun, Saikul gamkai a jong tua chu ama jaona chu phanante ti moral support beh min eibolna anau ahi. Ahi chu, houthua kahung lut ma jong Kuki in KNA ahilou ahile ipi pi a chu Saikul block a hi mopohna kipan jing le tuchan in khangdong lang in ahitai ahilou um ta jongle, a upa lang se hun, eina het jing jing nalai ahi a chu, houthua kalut ma jong tahsa langa jong chu, chuti tah a mi ga dem gunset thei behseh nen kana um lou jeh chun, a mission jong hi ama aumna ahina le ipi phamo ding ham ti tabang agel un. Ahile mi kho khat na in 100, in 80 chu um gup chenna kho a, lah a chun eiho mission chu Jangnoi BYF ija jong ihilou chu mi vetda chu nuijat um tah ahi. Hia chu Tingpibung hon einuisat kei, Tingpibung BYF ija jong ikikhop khom a ahile 500 jong chu kivang kho lou. Hiche lai chu midang in hetna, chihna, khantouna, pipuna del ho dinga chu hahsa tah chu ding. Jongle, chutin tin asam. Gamlang jong phatah a lunggel nei phat kit angai jin. Burma gam, Assam gam igaldot jing u jong toh ding dan iti ham ti fellowship, mission ministry lam chu chuti tante. Maban in program adang hi kanei pon, Dampi area chu ahin tuma masang chun program khohtah ni thum ni li ho kajo lou dia kala lou vang chun Pathen ni kakicholna kha hi lai in. Father Day atiuva mipa teni khu ni jong chun CBC, CHBA, CBA kiti ho, Central Church Saikul le CBC, Christian Baptist Church atiu grounds a houin kisa ho. Nikhat sunga chu houbung ni a kiman u le amahon nilhum lhum ati vang uva chu nilhum a hithei talou ding ahi jeh a chu jingkah a CBC a kakiman a nilhah a chu CHBA a kiman ahin. Program dang dang hi phat jouse hin akinei tou jingin, mihon hilou tah a gel u tabang hijongle, tuchan hi i ministry u jalin, Home Ministry jalin jong Pakai natoh hi aban ban kang kangin akium jinge ti toh. Tuhin program akin le gang a chun kala kasei bangin khatcha kala apon ngaidam kithumin tahsa kajo lou ding jeh in tin ngaidam kithumin program mun nga tabang hi ki cancel in September lang tokah sen program hi kilut thei ponte ti hi kagelin, hijongle chikah lah hin houbung te deisahna phah ding, phabep khat, nikho ni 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 thum lang hilouvin nilhah khat, mam ni khat khat kiman khomna ding phabep ok chu aumin, chulang chu titan tin houbung te nei taopi na jal uvin, keiho insung jong damin kaum uvin, Home Ministry jong ache tou thei je ti, Pakai jal a pi khutha, part 1, part 2, nakom uva kipa thu kahin sei mai intin. Tuma jep chu kanoinu jong adam pon. Ama ana jong hilouvin, pama che le BP stroke jong hi ngal lou. Apuma lhu a, akhut akeng hi kona chat thei talouvin. Kalih tho lele jeng u e, chuni jan chun kalung ahangin. Ajeh chu mi hi adammo, achamo hijongle apom jou hile phan. Kalunghang tenin ija pang lou. Mi ni in kadong vang le chouki chunga kathah doh lel phat ija pang lou va nathup ija napan diu. Kalho li pai sang un katin. Ajeh chu kithat lel phat na chu thei lou hin. Sepi chu jinu na kipu lele la navah tan. Adam lai in khatvei a jinu na hin pusuh in. Anga naosen ahin pu, anunga pao ahin pu, kei chun chapang am. Lhingkim koi napu ahi ong tile kapao hi, kaga ho dol si pi ne. Ang langa chu acha aneo khat apu ki. Sepi te nupa, sagol ba ba cha to le bara ala hi ve katil, ana sa si ki nu. Mu jong kaga mu ahi de, aneo behseh jeh a. Ajin, sakhao pa pu lele mi pa ti jong chu hahsa thouvin. Sepi te, Phai ajon uva le handyman hon acham aneo behseh bara adon hih uve kati le. Achuti ma uvin. Nama nom le ma uvin kati. Nasina atou uva hijongle. Mi akeng chu alhong aphan ding khap khat val a kikha. Hiche ho bara lah ji jong chu um tah lou ahi ding tin. Alah lah lou chu kahepoi ma. Kakimu lou ahi, katou ding dan kaga hisap le sepi te. Doctor jona cheu le handyman hon bara la hih uve kati le ama atu uve. Ama dahsa hahsat jeh chun lungdong tah in kaum uvin, u le nao haosa a inchen, aga hithei dom ho jouse koma sum kathum in. Houbung lah eiho chu kisei jongle houbung hi kho teng ga kingahna ding kinei lou na. Kahiti te houbung ho ga ti ding pen umlou ihi jeh u chun. Sun jan kagel, kagel mo hil tah in. DI pa Lalse, Neminlal, insung mi cha le nao service bol a phone kabol lang lang chu. Kei jong ka in a hi sum kahol le, ha atho ve. Jeng kan kakipat don kalhai vangin jong. Pakai jal in sum le pai kamu poi. Bon lai tah hi kina ahile phai jot ji jong umlou. Chuteng le sum nei dom sin jong bank a kihon lou le ti soh kei uvin. Lep pan uva ham atah ham jong kahepon. Kalung anom mo lheh jengin. Mihem khat keiya ijeh cha hahsatna noiya kihuhbit jou lou hi a, kipang dem ti gel le. Aban igel be ahile, Pathen chunga lhaset da hung um kit. Chuteng le sopi ho, aban ban hung kigol lha kit in, uicha ngen chang sopi a kinei kati kit in. Kamitmopi chu inko sopi ho chunga kamat kit in. Ahile, sum iseina jousen bank kihon lou ati. Upai umpon. Pakai henga jan khon khum katun Pakai koma kataovin. Kadin a katao hahsat phat in jong kadirsun Pakai Jacob bang kabon in. Sum le pai kamu poi ahivang Pathen in kaji kacha damna eipeh in Pathen kathangvah in ahi. Hing jongle alhoh la kijam ta dinga kagel chu tunin kahung kilhon thei lhon in. Kakipah lheh jengin. Ama hung kikandoh le kei le katute phep khat typhoid kana vei kit uvin. Akhoh khoh in tukum hi kaum lele uvin. Ho neo no jeh chun program phabep pi mun nga lang program ki cancel lou in phamo kasa ni jongle kila jongle kijou lou ding ahi jeh a kiche lou hi mai in. Houbung te taona jal a hichan gei hung kile doh kit na kium jeh a chu kipa thusei a kahung ahi ti chu kaga sei mai in tin. Fellowship ministry lamdol in jong huipi, lingpi, tahsa lama jong ahung kihon in, kicha tija nom in, kol ho in go hilouvin, keiho in jong achim in, leirang ahi jeh in, kaphil hauvin, tin lui deh chu kakal doh uva, kakhu kit uva, go ju teng le, khotcham kong sese, bubel sese, kong sese kadoh uva ahile, ima ngai khoh talou hi la sa them kihile, alaiya dina sa sa jeng thei hi. Tuchan hi go ju teng le kanupan kalhai khovah vah lhon le mani. Pathen in thil jouse lah a konin ling kiho jin thil jouse suhset tahsa lam jong umin, ministry lamdol in ling akihon in, ling kiho hi koiman ahethem pon. Leadership ho nasan jong ahethem pon. Hoilai huhbit ding ham ti gel pon. Asoh soh chu lungnop mo le lunghimo na nei uvin. Pakai henga taova iti itai mu ti ding chu um kit thei pon. Kave na le lhagao kom kitoh le tin ipi ham khat teng lhagao lam lam jong he kit hi uvin. Ma ding. Mi anoh le alunghan teng thuse sei ding ho. Asela hile ma kit u ahile. Ichat vaidoh gam diu ham ti jong kagel na chang aum jin. Pathen leng natoh ding kiti, eija hilou, eija Pakai a, eija Pakai a chu Pakai natoh a toh ding teitei. Eima nop hilou hi. Mi khat chu ilungdei hilou ding ahin, ama hung kiphinna jong chu, ahung kiphin ho jong hi, Pakai manchah hilhil hi chu. Alungsung uva hi boina, lhasetna jachat anei teng le, Satan manchah a kon hung kiphin chu, Bible in ase chu ase a thu hiuvin ti pa hi hekit ta hiuvin. Mi thilse khat hung konna chu, ase ding lai imel, Ihet na ahile chun hoiya phat ta dia. Pakai, ipi hitam, iti teng le Pakai a pat a lampi, chuteng le thil ho suhtup ding pa hi, ahoilou lai lai hi ikima in, apha ding lang kidon thei louvin um kha kit in, ka umna in kei jong ka um thim thei pon, lunggim, lungdong in ministry lamdol a ka um in, alang achang teng le, ase ahoilou, ti gunset jong um pon, tuma bana hin. Amun amun houbung ho le tahsan ho lah hin, Pathen thu ipi pen hi lhasam ham ti gel a ka vetna ahile, huhhingna kipan, van khopi van gam jon ding itiu. Ahivanga ijotna diu khopi hi kicheh tah a ihet chet lou jeh uva hi, vannoi leiset lam ingaichat ivet u hi ti kamudoh in, khopi thu ahin kitilkhouna neokhat nei leu hen kahin ti ahi. Ijotna diu khopi hi hechen chet leu hen idalhah diu, leigimna hi ingaikhoh lou diu, hiche jeh a hi iboi lou diu. Akiphin le insunga, akiphin le association sung hijongle, aboi kiti ho hi, adeisah khat, ahi bang hilou. Insunga jong thil khat, atup khat, achan lou jeh a insung baotam kibol aum tabanga chu association fellowship sung jong hiji ahi. Hiche jouse hoiya hung kon ham tile, ikinepnau, ijot u khopi theng, khopi thah chu hoi ham ipi ham ti hetchetna aumlou jeh hidingin kagingcha in. Hichun tuni jan in Pathen thu a ministry lamdol kei insung neokhat kahin seitan, hahsatna chi chom chom in um in, Home Ministry jong jat chu boina chom chom ti chu damlouna chapang ho jeh neo neo aum in, khopi khat vaipoh sangin home insung khat vaipoh ahah jo ding kagingcha in. Kum 20, 30 fel hausat chu kana poi in, case khoh laitah ahivangin, sum aum pouva le ukil ho le magistrate ho toh kihou jing jeng chu akithem in, avat chu sum hi jiji in. Iti kihe vanga chu phat khat le eijosah untin tu ati teng le kajou tai ta jona right hin kilah le, in ihung lhun hapta khat jou le summon hung kit intin, appeal um mo ti jong umlou. Chuteng court kikai kit intin, khat josah untin, lhasetah in kihin jon intin, ikipatna sum ihol, ihol ukil pa koma igapeh le, petition asut kitna magistrate koma ahin pehlutna ahile, warrant summon chu khat pe kit hung hung, ahitia chu kimah tha tutu. Vannoi leiset hinkho a ingailut pen, ingaichat pen chu leiset hinna ahin. Tunin Christian hinkho neokhat u phatseh ding themkhat kitilkhouna nei utin, insung thu le home thu a maban toh ding le kahin dan u phabep kasei nom hijongle, aha eiti kalval in Home Ministry a sei ding aumpon, kei kom chu support um jong ahipon. Lha thum teng 5000 nga in hung kipe ahi. Ahile, lha a 15, 20,000 expend umna dinga income bei hin ding dan chu, aha eiti kalval sei ding aumpoi ti jai mai. Mi chapang 25, Leimakhong ahiloule Seingam kom kiti ho chu support um chu. Alep athola abol uva, achapang ho adon louva, amaho ada akitam hui jiuva chapang agenthei sau ti ahi. Hutia support kamu ahile chapang ho hi thupi tah a kasem ding chu. Ima chomlou ahivanga chu von athoa aneilou kapohna. Fee ni lhakhat alhin ma a pelut tei ding. Fee jeh a chapang ni sala hung kijep ti jong chu dou thei hilou. Ahi chi chu hilouna dinga chu sun le jan a kalel lel a katoi a, mi koma box kakhai toh. Ka mihing hina mi koma thil thum ho kahilou chu. Kaneilou jong kaneilou dou jin. Chusanga kei jong mi tou nom chu kahin. Chapang ho jeh hin upai umlou jeh hin kathumna tamjo chu ahi. Pakai jal in AI a na pang kamcha Molkon Bazar a, ama chu KCC bou. Lha 2000 ni chapang ho din kahung pang ding ahi ti. Hung mo pan hilou chu ijat ve ham khat. Akidel lutna pang chu na. KBC number 3 Saijang ho chu KBC a kho ahi ve. Ahivang houin sunga hi Zion Orphanage Home tia box akhai u. Gamdi Lamka hon ajah da vanga la lou khai teitei. Chutabangin town sung khun thep kahom in box 20 vel bang. Hiche ho a chu kidepend, anu hi tun chat mo jong ama hin, lhakhat na hi 10,000 ti val lang chu ama hi income ama hin ei support u hi. Tuhin ahung kul del le tuhin pon akhong thei tapon, keiho a dinga chu upai um thei talou hin. Tua pat vang nom behseh di dan ahi. Ama la chat thei lou, support la um lou. Hitabang asei in, ahivangin Pathen monna chu um kiche to ahin. I tahsan pen chu Christa ahi. Chuteng le, akitong chu Pakai lenna ahi jeh chun, Pakai aman akigon ding ahi ti chu ka thupi chu hi jeng in tin, ahinla Pakai jal a chapang ho toh umkhom jong idam le aphanan idam mo teng ahah in. Nikhat jong chu kathei da behseh kana mo. Asuhkhah u le mi khat chu peng jah jah a akap ha, kalheh ham ni tia a le tuat te hung nui. Nang hi kithi doh le chun kan jo e ta ka kitah doh lu ka be al ka khot pom in. Sot tah i ti ka be e di ta. Alujang tah ka be nge kati le ka khot pom leu jeng in. Akal hi Pathen in mi vohna dinga aphal lou a. Hichan i khot kilam talou, hiche kabol le dihlou hi ti chu kagel doh kit in. Hah vang ahi. Aneo lai un apan tuin nungah gollhang hung hi val a lung u chat chom chom lhai nei them lou. Hilang hung leng doh jin. Amaho gol phabep chu kinei ahin, lungthim jat chom chom, doha thuh tah a lep chi tamtah. Gollhang ve thanom loi, nungah ve thanom loi, ahung hi pan un. Doha chom chom kei jong kaching cheh cheh jeng in. Ji nei nom sesen, sejun ti jong hile, tol na cha khe uvin. Apha u ham ti jong le min athol kit thotho. Ahivang mi jousen hiche lai chang chu kiphasoh kei ahi na. Ahi chun akihethem in, hiche khang lah in kihethem lou pen kahina ding kagingcha. Okhe na pat na nungah gahe. Gakholai len ti ho hi ana bol behseh lou kahi. Vumtinthang kiti pa chu la asa jin, nang ngainan ka ipi pen ni lha khat a guitar pen, hai le na pakah tah ka pen mat dah ji. Mi le, si mi duh dah lou le, i koi ngaina chu chuti lai na nem uicha kati. Kei chu chutabang ho chu kahi pon. Achena lam chun ka sanggol hon ja chu tu anei phat, sa anei gam phat uva ji hel, ji nei di kigo bep na. Pathen in hinkho mi mo loi vang a hinkho, an dam mo loi tah kam vang chun. Tu i sanggol hon tu ahin nei phat na ji kihin nei go bep na hile. Tua i chate kidon talou, thei talou din aum in. Ji nei gei jong apha poi, amat behseh jong la pai. Le, nungah gollhang te, khangdong te, thuhilna asang tan. Camp program anei teng ule ipi ipi thu kihil uva iti ham ti hi kahethem pon. Youth seminar atiuvin, koi koi kisukhom uva ipi ipi aphatchompi u ham kahepon. A youth seminar a, aji nei khalou ho, nungah gollhang ho hinkho ding kihil uvin. Aji neilou lai hon ama kihil ham, mi ahil ham a, amin hon pilhinna lang kidel lou chu. Nupa camp akiti teng le nupa hinkho mangchai a, apilhing sa ho lang kimang lou. Chutabang khan hin, eiho la hi i um uvin, kho kasah tamtah min hijongle, chuho lang chu tintin tuni jan in Pathen thu a insung mite ho, program dang dang a, Silai mun a jong Pastor Pu Lalkhosei ho koi ho toh na kiman khom jiu kajauvin kakipah in. Alal Lalkhosei, Reverend Pu Alal hi fundamental tah chu ana hin ahivang, agangpa KSA Boy nung thi thi a ana jui ahin. Lalkhosei mai phet lou a na vale, na vale hi ipi phatchom ham kati. Tin tha thu vang bilang sei vang Baptist a dem jeh uva chu mai phet lou group moi a na vale le vang. Alungnom mo tenin eikichat jeh chun la ima sei ngam hin. Hengjang Revival Crusade a nahung ding ahi Lal kati le. Henge atin thupha lel in jui un. Camp crusade na council la ka pha tho ahi chu. Mi pengthah pai mang hung ta, pengthah jeh uva bapti thu kahin sei a, la na jam a ta. Ano aham kati a le kigel lha min dia in langa chi a. Aina kona chu hunga phai kona ning thu ka leipak pu nia hi. I thui dunga kha chang sia tui hung lu ni chu kei khona. I chi ta hui lai va hung lha lu ni. Tu vang mai phet lou na ti ta hinge na kiphet tai kati. Tuchan in Pathen Lhagao vin mapui in aum to pen kipa um kasai. Pathen hi ngai to gao, i taona gao hin. Pao hen, evangelist tun pastor hin Saikul a pao hen ahin. Alal ahin. Aita chu kana houset le, pao hen hi, ajabai pen tah in adih e, he pu atin. Baptist achangin hinkho thah ho lah na jaovin, tu ABFM a umin. Pathen in ipi dinga eina gon ham ti agel a ahile, imalou tah tah mang gel vang uvin, i ministry u hi thu tah ahi. Protestant te ihiuve. Iti chu Baptist huhhingna thua kipanin Christian hinkho a Protestant te nahiuvin. Satan natohna jal in ilai uva leadership pha ding tah hi aumpon. Bible training che le sang tah hin nei ho iti ahile, alhou hiti cha cha, mi thum jong touna theilou kong tol ngen ahi kit ule, tuhin lunggim aum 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 aboi aboi ji ahin. Pathen in eigon nau hi thil lamdang tah chu aumin. Tunin hiche ministry lang chu tuti tante. Pathen in agot got banga kitol diu ahin tunin tahsan ho. I tahsan nauva huhhingna lampang thu hilouvin, huhhingna neisa Pathen chate hon. Hiche vannoi leiset a konin imu le ingaito ding pen a chu, alang pen chu, ijot diu khopi theng, khopi thah chu van Jerusalem thah aume. Hiche thu hi Bible mun khat hin sim ingting, mun dang tamtah hin sim jongle seinom thucheng khat hin sei ingting, sim ingting. Akot chu lentah chule sangtah ahin, akot 12 ahin, kot 12 a chu vantil 12 aumin, chule min phabep khat chua chun akisunin, hichu Israel chate phung som le phung ni min ahi. Akot chu thumin solam angan, thumin lhanglam angan, thumin lhanglam angan, chule thumin lhumlam angan ahi. Chule khopi kot chu akhombul 12 ahin, hiche ho chunga chu kelngoi nou solchah 12 ho min kisun ahi. 22 na a, chule achunga chun houin kamupoi, Pakai Christa hatchungnung kelngoi nou chu houin ahi jing jeh chun, chule khopi chu asalvah ding nisa jong ngai talou ahi, ajeh chu Pathen loupina chun asalvah jing ding. Chule kelngoi nou chu ameivah hi jeng ahi. Pathen in athu athan phatthei boh peh uhen lang. Anoi lang in sim suh peh ahile, khopi thah, vadung thah, lampi thah, hinna thingphung thah, thil thah ngen chang phabep hung kisun intin, hiche hi van Jerusalem thah thu ahi. Tunin tahsan ho in ingaito le igot penpen tah u chu hiche khopi kalo ding ahi, huhhingna chang hon chu alo ding, kalo ding ahi ti pa hi kigel louvin, pengthah ngen ngen isei u le, ipengthah le kichai jeng in umin, imaban kalbi don kit tapouvin, ipengthah le abonin Christian hinkho jong kijot kit thei talou. Pakai in ipi asei ham jong kihe talou, ijotna ding mun jong kihe talou. Hiche jeh chun tulai a chun mi tamtah chu ipengthah vangin, thi nunga kum le lha le phat ho kiman ding dan ngaito nam tapon. Hiche lai khopi theng, khopi thah, kot 12 mun khat a chun Henglep langa program khat Henglep khopi a, kum 2008 kum hitam, 7 kum hitam a chun Henglep khopi a program khat anei nau chun, ama chu Saban ho lang che ding ahin. Reverend pu, Bible isim a ahile khopi sunga chun Jerusalem thah chun akot 12 a, achunga chu Judah phung 12 akisun a, akhoma chu Solchah 12 ho min bou kisun in, eiho Gentile ho lutna ding mun a um tapon, iti diu hitam? Ahin thudoh a kipat a chu ama hi chidang namdang doctrinal chom ahi ti chu kahe pai tan ahi. Mi khat in Christa atahsan a, thisan a chu akisop theng, huhhingna achan le, alo ding gam thua boina umlou beh ahin, hiche khopi chu alo ding ahi ti het ding ahi. Chuteng le hiche thudoh la chu nangin thu nahin doh chu, kelngoi nou namte phung jat 12 kisutna chu ilutna nom penpen a lut ding chu, kelngoi nou Christa thisan a themchang ho a dinga kihong ahi. Kot tam pen tah ahi, khom tam pen tah lo ding te akihi kati a. E, chuti ham, ati. Ahiva, ahile, atin. Ahin thudoh chu ama chu Sabbath mi hi ding ahi ti chu kahe. Nahin doh a, nasei a kipat a chu nahin ding kahe, nang chu Judaism nahi ding ahi. Nangin kei question neibol in phachom pon natin, kakipalna ding le nang ko anga kakipal lou ding ahin, nang sei jong kalah ding ahi deh pon. Kama bana subject topic ding neisumol pou sangin nangin neilou pilimpi in kati ahi. Mi gilou tah ahi ti. Kagil lou le kagil lou hintante. Lah lou ding toh phat suhmang chu kanpoi kati a, kanodoh. Chutobangin hiche lai chu tulai Christian hon ama joh chun mi douna ding chun ahen, kalo ding ahi ti ho joh hin khuti khopi chu igel phah lou. Koi koi nagel uvem? Koiin hiche khopi theng chu kalo ding ahi, hiche chu kadel ahi ti thei um ding. Hiche phat a study ibol phat u ngai. Pengthah jouse chu, hiche khopi lo ding chu ihiuvin, hiche khopi lo ding chu aum ding dan thil kidang tah aum e. Aum ding dan, alo ding dan le, akhopi sung lo ding dan le, alo ding ho um ding dan chu, Bible in kicheh tah in aseiyin, hiche chu ivet phat u, ikhol phat u ngai kasan, hiche jeh chun, tuni jan in Corinth thot nina, bung 6 chang 16, 17. Corinth thot nina bung 6, 16, 17 ahin. Hiche khopi lo ding ho chu, vannoiya kona kilhatdoh le, themchang ho ahitauvin, hiche ho chu ipi iti ding ahi tia, Corinthian mite koma Apostle Paul in chun, chuti ahi jeh chun Pakai chun ati, nangho amaho lah a kon chun hung potdoh un, chule achom in um un, chule thilboh tongkha hihel un, chule keima nangho kalah lut ding nahiuve. Pathen in athu aphatthei boh hen lang. 18 na sim a le nangho kachanute, kachapate nahi diu ti thugel seiyin. Ahile ve phat ding chu, mi khat in Christa chu katahsan tai, ati a, kei jeh a thi ahi tia alungchang pumpi a akisan a, atahsan a, ama dinga akisan lut ta ahile, tonsot khopi gam chu thisan jal a ila lo ding ahitai. Alo ding, ilo ding u ahitai. Atulai in pengthah hi lungdon um tah khat. Pengthahna hi min anei tenga ahile, imacha dang umlou ahi. Christa in hinna pumpi, ilungthim, itahsa pumpi asuhtheng a, themei chan a, nunggel toh kit a lihel dinga khatvei seh ama tahsan a, lhagao a mu a kisi jousen, akisan jousen, nunggel toh kit talou dinga ngaidamna bulhing seh ahitan. Hiche miho chu, kachanu kachapate hi diu ahi, amaho lah a konin hung potdoh un, hiche khopi lo ding ho condition chu, vannoi leiset, nopsahna nun le khan a konin hung potdoh un, achom a um un, ati tan ahi. Kouna kidang tah jeh tai. Na pengthah ta ahile, ipi ham amaho lah a konin tile, mi lah a konin atina hilouvin, chonset nopsahna a konin. Jouse, guhchat, jonthan hoi, ahile dou lungput. Thil gilou tincheng, athang hoi, thil thenglou, khamna thei, thil ijakai jouse a konin hung doh un, achom in um un. Hiche chu kouna loupi, katahsan tai nati le Pathen thupeh init diu ahi. Ngailut John in keiman ama kangailu tia thupeh nit lou chu mi jou ahi. John thot khatna in ama chu katahsan e tia, ama thupeh la nit lou kiti chu, ama le ama kilhem lha ahin. Mi jou ahi, mi kithutah lou ahi, ajou jou asei ahi, ati tan. Gospel John a chun, keiman ama kangailu e ti, keiman eingailut u le kathupeh nanit ding u ahi. Tunin Christa chu kahi, katahsan e ti hon Pakai thupeh chu atheng lou abou a konin hung doh un. Nalunggel jouse, adihlou jouse chu paimang uvin, thil theng lou, thil bou ho jouse chu dalha uvin, hung doh un, hung doh in kouna pentah chu. Khopi theng lou ding ho chu vannoi leiset, khamngolna le thil theng louva konin hung doh un ti kouna hi number one akhoh pentah ahi. Hiche kouna thununna ngailou ho chun, eilou diu khopi jong, ajan mangin jong, alhagao lungthim in jong, amat phah mong mong lou ding ahi. Khupchinthang in Tujang ho, chai langa Tujang te, kithoi din anom un je, chan din anom hih uve. Pengthah ding te uva, vannoi leiset toh kichom khen ding inop lou. Hichu Christa nung ijui thei mong mong deh lou diu. Hijeh chun chulai pi khotha a jong tahsan chate ho in, vannoi leiset, ijotna diu khopi loupi dan tunin seijou pou tin hijongle, khopi theng chu lou ding uva, kouna thenga kelngoi nou Christa thisan a kilhatdoh hitauvin. Themmona jouse ikingaidam a, them ikichan a chu khopi eilut ding ahitan. Chuche hin chu lou ding ho chun vannoi leiset thil theng lou kon hung doh un. Hichu hi khopi theng lou ding ho aum ding dan condition chu ahi jing. Hiche laiya thil theng lou, thil bou ho chu lut thei lel diu ahi ti kit tan. Achuti le kouna masa, kouna thu hi thil khoh tah ahi ti tuni jan in igel khoh ding u. Thessalonica thot khatna bung 4 chang 15, 16 a chun, kouna loupi tah khat thu akisei kit in, Corinth a chun leiset hinkhoa thenlouna, chonset vaina jousea dalhauvin hung potdoh un, athengin thutah in hinkho mang uvin tin kouna, chonna ding nun le khan ding thu aseijin, Thessalonica thot khatna bung 4 chang 15, 16 le Corinthian bung 15, thot khatna bung 15 chang 50 apat thu kisun na chun, akou kikoudoh a, kikouna thununna noiya ama kisuthenga um ho chu thuphon isim le, avon kisop theng ho anunnom ahiuve ti kit in, Corinth thot khatna bung 15 chang 50 pat a isim a ahiteng le, leiset hinkho bou kikhel ding, mitphet kah louva ahing ho jong kikhel ding, loupi a Christa ol a thodoh ding thu asei tan. Corinth thot khatna bung 4 chang 15, 16 in, kouna, Corinth thot khatna kikouna banga chonna hinkho dihtah a umte ho, Thessalonica in Pakai o ajah diu, meikonga meiloma toltouva i um diu, hiche ho chun van khopi tonsot gam ajot ding thu kicheh tah in asei tan ahi. Lhagao langa tahsa lhagao vin kalel a kagenthei teng le um le kagel jin, Pakai kouna o, Pakai in amithengte ahung pui ding hi aloupi lheh jenge. Peter thot khatna isim a ahiteng le, meikonga meiloma toltouva um ding chu athupi behseh jengin, aloupi behseh jengin, Abraham, Isaac, Jacob ho jong chun achang thei tapouvin, Christa cross thisan a themchang ho bou ahiuvin, hichea kona akitoltou ding, lahtou a um ding athupi aloupi behseh jengin Peter in vision in amun, vana vantilte jong chu chuchu achang thei tapouvin, ahinla vana vantilte jong chun van hi phen onga, mitheng ho puitouva um ding kona vetgun set atum uve, Peter thot khatna a nasim leu chun imu ding uve. Ahile itobang tah thupi ahidem ti, akipuitou ding jong ihinkho man ding u lei chomcha khat sunga, imilui u tha manga, su manga, Christa a dihtah a hin ding chu hahsa tah in isa uve igelin, hichu leilung ngaina idim jina ji ahin. Ahinla, aloupi dan chu vele chun, Hebrew bung 12 in Pakai chun amasanga um thanopna anei jeh chun, jum le maimona nasa louvin thingpel geiyin athohlhum kei e. Ilo ding u le, ichan ding u loupi a lahtouva i um ding hetchetna inei a, ilo ding khopi theng aloupi dan hetchetna inei teng le, leiset a khamna thei idu ngaichat ho paimang ngamlelna, Jouse ahilouleh jon thanhoi dilouna suhmangna, paimangna, lel ding imacha umlou, ajeh chu ichan dingu loupi behseh. Paul jong eiho tobang ahin, hicheho jouse kamilui chu eh bangin kakidah tai ati ngam in. Stephen kadingin vankhon akihon kamui, kelngoi nou Jesu adin kamui. Old Testament a jomin, eilhandampu ahinge ti kisehtah in kahei. Leiset a hi phat khat le hung kum ding, tu jenga hung kum ding, kamit tah a hi Pakai kavetna kamu ding ahi. Mi masate tamtah in achan ding, chu gam chu amuvin, aheuvin, apostle ho le mitheng tamtah in amuvin, ahechen uvin, aloldoh ding jong akicha pouvin, a in alou achan uvin, iji le cha hinkho jong achan ngam uvin, Pakai ajot ding khopi chu amu chet jeh u ahi. Tunin hiche khopi a um ten. Christa jalin themchang kaitai ti kihetchetna inei a bana. Pakai kouna, vannoi leiset, lungngaichatna jouse dalhan, achom a hung doh tan, ati nungjui dingin Pakai in eikouvin. Tahsan ho jousen donbut dingin kigo cheh utin, chuteng le loupi a kaithou a i um ding u, athi ho jong lhan khui phut jal a i thodoh ding u, i lhan nau, i lum nau lhan chu i kengtoh a i chot pha uva, i khotoh i takhum uva, thina i cho diu ahi, Corinth thot khatna in ati. Vo thina najo nau ham, vo thina in nami ding. I neilo jou bem, vo thina hoiya nam ham, ipi nabol thei bem, tun Pakai han kathou tai. Hoiya nam ham thina, itia lhan khu. I khotoh hi i tauva, noise tah i cho diu, i kou diu ahi ati chu. Thina thaneina, tia kisumang ding ahitai. Hiche chun Apostle Paul in, hiche lai mun hi, i kholjin nau ahin, i khomun den u ahipoi. Kholjin hi ti hetchetna toh nei hitin, i lo ding, i kiloupi a lah toh a i um ding geltoh chan hitin, i lo ding khopi theng chu gel le hen. Ti tabangin aloupi tadem, chuteng le vannoi leiset a chan ngam lel, pai ngam lel, sumang lel ding ima umlou ding ahi. Van lam kinepna min anei teng leiset a boina le migilou le midihlou thu a boilou beh in, Christa kinepna gam a i lo dim teng le, i lungsung a dim teng le, leiset hinkho man jong jangkhai nom ding ahi. Ajeh chun tunin tahsan chate ho, achang teng le kavet jeh a le ministry in lhagao a kipan un tahsa kichai go ahi jiuvin. Tulai lhagao mi tamtah ho lamkai te jong kei phai a Imphal a phat khat khat le ho lamkai jouse kakikhom khom nau kaga jao jin. Eiho hi koi het koi thei jong koima jong eikou khoh ji lou. Ho dinmun le politics dinmun hi phat khat khat teng le KBC, KCC, koi mission jousen min kitou khom ji ahin. Eiho hi, eiho meeting dung ham hoilang ti van valen isei ji vang koi het koi thei jong hi. Kaga jao jin. Kei hi khatvei min soi ahin la jin Reverend Paongam Chongloi, NTBC ahilou le fundamental tah kajih uva ahile, ana kah uvin Christian Church, KCC eijih peh diu. Ahivangin alah a kaga jao chu aphai, ipi a eikikoi jong le kho, kei akhohna jong kasa. Chutabang te hijongleu hen, Pathen thu a loupi tah a idin pet u hi mi alungdong thou hi. Society lang min einoise vang uvin. Kasei jin Saikul a jong khun pastor hung ho khu MTh ngen hi. A pastor lah a chu Churches Fellowship kei chu a senior pen kahi ji nan. A degree neilou pen. Ahivang thu khat um teng le degree sang pen. Amunpi jouse chu kei kiganot khum jiji. Ipi ham tile hetna sina jal ahipon. Upat jep lang jong ahin, chuteng le Pathen thutah a itu chan a hi, ijat kachang seh jong le mit phel la kasei ding dol kisei jeh a hi maiya ngam lou hi. Business pastor hon vangam nalo lou diu hi, kei kati jeh a jong le, nasei vang jeh mi dih chu dih jong le, ati dih. Acho them them jeh a khu gam a ding ngam behseh lou. Mi amaho kisuhto ahile, Christianity le business, tahsa inchen lam ahilou ahile, lhagao lam hithei lou hi, thong la lum in isi thotho. I Lalpu jong hin Khupchinthang chapa ahi vanga ama doctrinal chu eiho ahilou. Pathen thu sanga hausat masat. Mi i alua hau, ama bol ima neilouva. Mi jouse hausat sah mai. Pi tah tah. Atuti pohnat bua ahile kum hichan kum 20, 30, 40, apa toh ministry genthei kithoa a. Crore khat beh in pin in che, in chensah ta. Tahlou ding, seilou ding. Mi ama akipan lou chu ipi ham khat bol. Sum alom a mu te ama da bol ding. Midang ho chu ahet mai mai pi ding lou. Vannoi leiset kong kitol hoi poi. Pakai a kingah ding, mi ami lou ding. Ahausa lou ding. Hausatna kiti teng akipe te ti chu Bible in. Nikho tha ahi, athate tamtam ten jingkah nila an neh chu akimu ding ahin. Hausatna kiti teng akipe te tile miching kiti na hi chu. Mingol iman sum ahao lou ding chule. Sum jong akhol lou ding. 10, 20, 100, 200 jong ijeh sam tilouva. Mi vaicha sum neilou lou ding, mi lam teng a par som don 100 not jong a mi mu mu ding hung ve ta. Ti sese khu mi vaicha ti he ti. Mi hausa sese chun alah doh ding jong le sese in tin agei ijat nam khat ahe not toh kalui doh lou. Adang se chun choi pa lin tin mi mu mu ding doh lou. Ti sese chu imat nei khalou ho ahi ve ti he ti. Hiche hon chu iti kihao ding. Kei jong kahao lou ding ahi. Kum 60, 70 kita a tua i kilou i a kipang ding. Ahivang an neh tui don chu kadam sungin mi kato uvin na. Chang le mim vang chu tuchan in khopi sung a hahsa ijat ham kato jou jing uve. Ajeh chu thinglhang kalho talou, ka in phai le chu tin 500, 600, 400, 500, 600 sona kanei jeh a chu. Sum vang chu hausatna kiti teng le Bible in akipe te ti chu hetna chihna thil lekha sang tah hi jong le cheng 1 jong hi cheng 2 jong hi thil khol thei mo hi chu. MA chai jong le mi thanghui a pang ding. Hichun, vannoi leiset lam chu idam sunga jong chu ibol ding jong le, ijui ding jong le, business bol ding in jong Bible toh kitoh ngai chu. Eiho lah chu Israel te chu business sang pen ahiuve. Mi gamdang a sagoh kiva lut uva, mi bel anon uva, mi kengkoh po, khui ahilou le, lou lho po va lut uva, thil them them akhol, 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 akhol uva, mi gam a um den louva, sum anei teng le, agam uva lengpi gui gal a suh lou chang phai lei. Akichoh e, eiho gam a business hin bol ding ho chu. Abong ham alou ham pan thom a hung kipan un tin thi thu thu jeng ve ta. Acho chu ami di kihet nai. Phai kona jong khun kan ja hung kive ho. Ahithei di tam a, ahithei ding chet chet ana um uvin. Mi a thu apa ala u, alou atun u le, lhatdoh louvin aum uvin. Aboi, aboi tah sa hi. Hichun tunin vannoi leiset inchen khosa lam ding jong Bible thu toh kitoh angai jin, business bol di thil joh di Bible ajah dai di lou hi. Sel le ma sel gu vang Bible in aphal lou hi a. Thil joh tam ihiuvin. Molbung nupi a khun phai a alu ga lou a akhai tong thei. Phalou ahi a. Nangin nate bang bang kite ding ahi. Vetsahna chu phai a thil iga lah chu, cheng 5 iga lah chu, 10 khat na agam toh kitoh ijou le, atong chu imacha selou hi. Acha ho ding jong atong, kon atong lou dia bol di. Sel gu vang chu phalou ahi. Nate bang bang nakitepi ding ahi. Nangin mi nagu banga nang jong phat khat le chu chu tho tho. Leiset a hi pap mama van gam teng um talou chu. Ibol bol chu leiset a kichang chu. Hiche kichat jeh a chu phalou sasa kiphat sa. Itu ichate chunga pap pu ding chu ding ahi jeh a chu. Igilou sasa jong kiphat sa thilpha kibol chu. Katu kachate chunga pap achu louna ding ta. Kiengbol hi bou chu me. Tehse hi vanga chu, upa hi vanga chu, idu kine mo a na ngaito a. Ahile upa tehse nunga deilou a na ngaito. Upa ho kikhop khomna, namit Bible school kaum lai chun, Lha khat val lang kahung um tau chun khat hi lungchung a kabol in. Ka Bible kah a hi lim khat aum. Ka chanu Phaipi Nenglim. Asin nunga nupi chu hoi tave chu ahung kaga. Upa ho sisi chu na. Saikot langa pa ho. Hoicham, hoicham gu. Akhangdong ho sanga upa ho hung lenglhun masa. Na ui, na ui jin gam uvin lang. Tehse nei jong te nangho nahung malen lhun a. Nang i pheo ka ban be dam kati. Ai ji po ji na se ya. Ati. Vannoi leiset a chun chutabang hinkho ahin, ahinla mipa jong akitim a, dihtah a um chu, lei a genthei jongle vana idih man ikisan ding, itu icha chunga thilse chuh louna dinga ikitah diu ahi. Minu jong chuti, minu mipa jong kiti jong chu achan ajui ding. Jui hijongle natu nacha chunga hamphatna chu lou. Mi ji mi cha chunga kichem engse kiti jong, nang ji nang cha chunga mi kichem ding. Hiche chu ikichat jeh a apha kium hi bou chu. Hiche hi Christian hinkho jong ijotna ding ahin. Tuni lai uva hin nupa camp kiti ho bang hi phatechan a class bang nei a. Van va leng thu sei ding lou, ti toh khau ima uva um la lhung lhung chet ding ho le. Akhel ho hi jang pet na sei ding apha chu. Teh le vui thu um lou, ka pha na kile tai ti um lou. Hichun Christian ipenthah vang un, Christa nung ijui thei le hel nau hi. Ipenthah uva kipatna kouna thu ingai lou patnau hung kipat ahi jeh chun. Tunin kinepna gam geldoh utin, vannoi leiset thilse dalha utin. Ase a chu asen thu un ti Bible chang hi lholpha jing utin. Mi khat in ase khat ahin bol a, ahile ilung ahana le, iset thu le ama toh kibang ahi ti Pathen aja nom poi tin. Mi setna chu phatnan thu che le khosunga, insunga, kinahna umlou beh ding ahi. Hiche jeh chun Christian hinkho a dinga chonsetna lama athisa kigel ding pa hi hahsa pen tai. Rome mite koma Paul in chonsetna lama athisan kigel un kiti pa hi hahsa pen tai. Ahile chonset thisan ding pa chu hi Corinth in kouna loupi pen. Amaho lah a kon hung doh in thil thenglou thil bol a chu tong Colossia in tem hin tham kha hin tong kha hin. Colossia lekhabun ti kit in. Hiche thununna hin pengthah jouse kitulut teng ule, Pakai kouna o ija jing jeng ding. Kinemna gam kicheh ta imu thei ding, ijotna kicheh ding, chuteng le vannoi leiset, ihinkho lampi hi, la hiche hi ti lamjang pen a ijot thei bep ding ahi. Hiche jeh chun tuni jan in, chomkhat teng le phat saupi in seiyin, Pathen in athu phatthei boh hen. Kinemna gam hetchetna tahtah le muchetna neiyin, i Christian hinkho mangpha in, kikholpha in chetah u na nei dingin, Pathen thu phatthei boh hen lang. Tuni jan a ding hi jan hen lang phat. Sainan houbung ten taona nahin nungdel jin nahin geldoh jing un lang. Saikul a veng nom ahile Chonghang veng ahin tuhin ka in a Hampheng govat chet chu kahin seina chun kakikhom khom uvin. Haujakam school langa jong kakikhom khom tahih uvin. Alang hon kakikhom tauvin, houbung te panpina jal in, amun mun houbung te 1000, 2000, 3000 ahung panna thei kham kham a, pastor pa san in 8000 ham ahung thah chu. Amangcha uvin, houbung in toh be lam uvin, 18000 in thingtum khat chu ka an un, mistri pa jong imacha kapedoh kape thei pouvin. Bench 20, 30 lang semdoh ding chu thing chu ahoilou jeh in, peh khat na boh khat khat kilahdohna atamjo ahung hi jin bench 20 le table ni, hitabang speaker seat neocha khat toh katohdoh uvin. Hiche lai khun kakikhom uve ti hi, houbung te taona toh thua nahung pannau kipa thu kahin sei hin tin. Houbung phabep khat ho hi, ahung pang theilou um jongle akikim ding mong chu ahi dipon, ahung pang thei sunsun Saikul houbung a dia hung pan tin tuhin BCC tin kati uvin. Baptist Church Chonghang Veng, ahilouleh, BCV ham khat hung hi ding ahin, kasah uvin, hijong katah hi lai uvin, kabol tukum hi katah lou mai thei u ahi. Ahinla hiche khu, akisem chai teng le Hilltown Chairman, Secretary ho hile, Pu Kimpi KSO Women's Union ho hile, chuteng le, adang dang Churches Fellowship lamkai sese, Benz ipi ipi thenso a khu, KBC Centre Church Pastor pa man ding. Pastor dang sese le political line a social worker phabep am kham kham kou khom a, amin kisah le Saikul Hilltown mun a church khat din ding thu hi, seidoh jou teng le amin ho jong sut ding ti kagel un. Chavang lang hung hi mai thei. Thil neuvin guhthim jong kipan pon tin, thengtah a, dihtah a, japi kahetna houbung chu kidin teng pat ding ti kagel jeh in, tuin kikhom khom uvin jongle tuchan hin Pakai jal in anom in, keiho seh seh mi 25, 26 lang kium ahin, sa langa kona hung suh, chapang hung umpi hijongle, veng sunga ho hijongle, minu ho, mipa ho hung kikhop khop ma ahile, lhang langa kum 10 kakikhop sang uvin, tuhin adan dan um jongle kilom in. Kha village a pastor pa jong houin kai in hung intin. Tuvang chu, keiho hi Saikul Hilltown hin kaikhomna timing hi akisem in. Pung chu kivoh cheh jongle, voh hih jongle, pung timing koi hin, phalbi lai le kholum lai ahi. Pung 4 ahi hon kikai pung 5, khojin masanga kikhen ji ahin. Phalbi lai hijongle, iti lai hijongle ti khun timing chu kanei uvin. Tua chu ka in mun ahin, kikai nom phat phat kai ding, kikhen nom phat phat le kikhen ding. Veng sung ahitah jeh chun, koimacha tahsa lang kivaipohna jong kadoh khoh diu jong ahipon. Kanop nop ma kakipoh ahi. Ahinla hiche hi Hilltown ahup jeh a Hilltown na hi. Kuki Inpi President pa Thangkam chu khatvei phone kabol in. Henge pa, kahung kha ve le, hung pha nge, ati. Tu mayep cha hung uvin in jong ahung pha in. A political line lang hi hen ho line lang hijongle, a Saikul a hi mi padang a akium jeh chun, amahon jong pa banga eigel jeh uvin, houlim hile, thusei le sah hile, tohgon hijongle tu pet chu anom nan houbung ten damtheina ding le ministry a dingin taona neihin geldoh jing ding u hi Pakai mina achaina kahin sei in tin. Jing le Upa Lammulen in taokhomna ding agongin, Jangting nilhah le Molsang ahiloule, Diphai hel, nakhum in u ngei mo toh, khoisa nahiu ham kati le. Kakhel ding ahi, akisah sah hi khel kit chu ahi. Office a nacha kha lou jeh a nahet lou hi. Thil khat recognize kibolsa khat khel kiti chu athah bol ma nom lou ahi. Office naphah kha lou hi ding chu kati ahi. Amasa geltoh ding ahin. Ahijongle isa pi khu thah jong nathi tokah uva pi khu thah. Ahivang i kou kou ta ngei ta chu na pi khu thah. Tua hi kikhel thei talou pi khu thah chu hin. Ahi tia thah nei kum mi chan jongle khu thah nei hi. Ima intin akikhel jong ahahsa jin. Geh ding ti kagel un. Molsang hi mapni Sunday jingkah le kikhop ding tiu le youth camp kanei e atiuvin. A pastor pau chun program umlou khat le hung tan atin. Henge, in veng ting program umlou khat le hung tange kati. Kahung lou chu jat chu tan tin. Nilhah le hin Elgonphai gaphang ting. Elgonphai hi lhagao lam jong hinan ministry thudol gaphah u hin tin. Taona nin geldoh lang kei jong kaboi lheh jeng jing mama len kikile jel le ti chu kagel un jongle. Lhagao hung kondoh jong ahahsan chuteng le ministry lam dol le jong thil noh phat khat um in aum jeh chun Elgonphai gaphang ting. Tingpi bung a hin jong taona geldoh jing utin. Ahaitai itiu hin amaho hin kahai joh ahipoi atiuve. Tulang langa hi alamkai ho hung hen lang, ipi ham khat hung sei hen lang, kiphinna inopna hung kisei le atiu le, don louva ikoi uva le amaho joh hi le jachat kit ni tale kilom. Iti dan hiu ham, lungdon um thei uve le leadership a kei jong kadong poi. Jan hi dung chun nou damlou chunga pastor pa le staff ho hung uvin. Keihon kahai mong mong uve katiu ahipoi, atiuve. Tu chung chu half year jong chun ibolna hung lou ham. Kati le chairman pu kakimutun hung ding tia kapodoh le lamkai dang ho anom hih uve. Kahai ta, haina lekha kipia iti kisei dam ati. Haina lekha pe jong leu hen fellowship lamkai hon ahai ta iti lou, eipom lou ahi. Iche diu, inop lou nau jong, isei nom igasei diu ahi katiu ahi. Jachat um e atiuvin kahung tahiuve. Thangminlun le Lhunsei chun kilolna hi pe dam pe lou dam ahin ti lhon in. Lhunsei kilolna chu amasang lang chu sim uvin. Mi khat ipi ham khat nei jongle kum 3 alhin teng le bou kiti ahi. Isungsia chu phat chena phat diu ahi. Ahung le hung lou jat chun kouna lekha napeh diu, kilolna napeh jing diu. Kum 3 jou teng le behseh lha louva jol le lhel ahile, tunia pat amaho hi cha kipat in ahai, ahitai ti iphondoh diu, chuteng le bou kikou lou ding ahi kati ahin, ahinla idon lou jeh u hin, kum 1 kingah in, kum 3 kingah le don lou chu ja hung ta diu. Hinkho thah hoi le son in voh jong kathat uvin tin, haosapu pon silpeh uvin tin, potsah ahi ve ta. Hoi chu tilang le chu kium thei lou chu. Ahi chun, Thingpibung jong khat le ni akiphin vangin mipi khut eingai uvin tuchan khu. Lamkai ho nahung kitha, lamkai ho chunga alhaset u khen phat uvin, kei ngoh kit uvin. Nang ben hiti thei pon tin nahung in nakhut najah poi, hung ti kei ngoh. Nakiphin uva kei khut jah nangai, hung in tin nasuhbeh, natoubeh, nabeh ta vang kati. Ahile amahon chu nasatah in eingailu uve, apam pet nom pouve mipi ti chu hetthei um jin. Taona igeldoh jing diu hin tin. Kei hin lamkai ho khat ilut leu, in nai jongle kichen tin, nai lou jongle lut phot leu bana hin. Kihosa lou le kati le. Jong chu hithei jep lou jeh in taona igeldoh jing tin. Chavang lang tin le, Burma gam jongle, Assam gam jongle, ministry ana kiphatna ho jong kei jong, o kum kit kit lang la ipi jong kiha kasei thei tapon. Tu hi kilhun jouna dinga hin Assam jong camp crusade kibolna jouse hi khatvei beh ga kichon le ti hi Pathen henga katao jingin, taona in hin geldoh uvin lang, kivel phah jou theina ding, akiphah jou ding hi kalungtup e ti toh kahin sei in tin. Pathen in phat pha eipeh a program ho ahung lhin ma hin, hiche lang jong pha lou, houbung ho khat le ni kiphan tin, Saikul lang jong kipha le ti kagel ahin, ahinla kei on ding phat ahi hahsa in, Pastor Pu Sat le Sat Nang jong ahin tem jing lhon in, kei hi kavaigei ding aum in, ahithei le einga da lhon in Saikul lang jong phat ni thei thei. Tuchung half year a hung lou ho beh jong, nadam ham, nadam lou ham beh gati ngai ahi. Amani jong che hon tin, kei jong kana kiman le kaga che jong le hin tin. Taonan kigeldoh jing utin, Pathen thu a ikhelnau Pakai in eingaidam a, thu iseidoh phatthei boh peh uvin tin, hijan keima phat tante. Amen.